Teie näppudega juhtunud on? Mulle meeldib koorida. Mõnikord lõikab nuga näppu. Kas te olete siin kandis uus elanik? Ma ei ole teid varem näinud. Ma ema suri ära. Ma olen siin juba paar kuud. No ilmselt me sellepärast ei olegi kohtunudki. Ma olin aasta otsa kodus. Mul sündis väike beebi. Väike tüdruk. Kas teie ema pärandas teile korteri? Varem ma elasin linnas. No. Tere hommikus, Saima. Sa oled täna õige varajane. Kes see veel oli? See oli Saima. Noh, ta on natuke... Noh, nägid ise. Aga kuidas ta siis niimoodi? Ta elab siin samas, üle platsi. Oma ema majas. Või noh, oma ema pärandatud majas. Üksin ta elabki. No ma ei tea, palju neid tal seal peas korraga on. Aga kuidas ta niimoodi hakkama saab? Kas tal on kedagi abiks? See haav oli ikka päris sügav. Tead, ta käib siin iga jumala päev. Kord on endale sisse lõiganud, kord on ennast ära löönud. Tead, niisuguste inimeste jaoks on spetsiaalselt kohad. Ma ei tea, miks jaoks ta sõnid ei kasuta. Tule vaata. Ta istub seal iga päev. Iga jumala päev. Miks? Sellepärast, et ta on peas soe. Korjab tamme tõrusid. Tead, ma olen püüdnud teda igale poole ära sokutada, aga ei ole võimalik. Seaduse järgi on ta lõigus seal majas elada. A mis seadus mind selliste eest kaitseb? Thank you.
helistad mulle siia lauatelefoni. Ma olen sulle ju rääkinud, et siin on ühtne süsteem ja sekretär või keegi võib juhuslik... Loomulikult on välja lülitatud. Ega ma ei hakka siis töö ajal oma era... Miks? Küsin miks? Janika, kas sa kuuled mind? Oota üks hetk. Mine välja. Oota ukse taga! Või veel parem, mine koju! Mine koju! Söö vähe mõunu! Ja lase peeru! Ja mine psühhaati juurde! Mina olen perearst! Ma kuulsin mingit lärmi. See hull käis jälle siin. Ja mis tal juhtus? Midagi ei juhtunud. Liiga palju õunu söönud, kõht valutas. Kas kaasi valud? Kindel ikka, et kaasi valud. Äkki oli hoopis pime sool. Kas sa ikka kontrollisid? Ei ole pime sool. Pole seal mingit pime sool. Minu teada on tal pime sool üldse välja lõigatud ja... Mine sa hullud, jah.